Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to English class. I am Miss Morianty. Today's topic is about simple future tense. Oke, kelas. Hari ini kita akan membahas salah satu tenses di dalam bahasa Inggris, yaitu simple future tense. Let's start. Oke, kita akan membahas definition dari simple future tense. The simple future tense is used when an action is promised, planned to occur in the future, and a decision to do something. Jadi simple future tense ini digunakan ketika sebuah aksi ataupun aktivitas yang dijanjikan, direncanakan untuk terjadi di masa depan, dan sebuah keputusan untuk dikerjakan sesuatu. Jadi ada 3 kata kunci ya, yaitu dijanjikan, direncanakan, dan sebuah keputusan untuk kita kerjakan sesuatu. Next, kind of simple future tense. Jadi jenis dari simple future tense ada 2. Yang pertama to be plus going to, yang kedua will. Jadi ada 2 jenis dari simple future tense. Kita akan bahas perbedaan antara keduanya. Number 1, to be plus going to. Usage to be plus going to. Jadi penggunaan, kapan kita gunakan to be plus going to? Jadi to be plus going to itu adalah future tense yang digunakan to express a future intention based on a decision made in the past. Jadi mengekspresikan sebuah keinginan di masa depan berdasarkan keputusan yang dibuat di masa lalu, predicting an event that is likely to happen based on the present condition. Jadi memprediksikan kegiatan yang kemungkinan terjadi berdasarkan kondisi. Jadi kata kuncinya adalah keputusan yang sudah dibuat di masa lalu, kemudian dia prediksi ada kegiatan yang kemungkinan terjadi di masa depan berdasarkan kondisi sekarang. Jadi silakan gunakan to be plus going to. Formula to be going to. Yang pertama positif, yang kedua negatif, yang ketiga interrogatif. Kita bahas satu persatu. Positif, subject plus to be. Nah, di sini to be-nya is, am, dan are. Kemudian going to artinya akan ya di sini. Kemudian plus verb 1 plus objek ataupun komplement pelengkap kalimat. Example, Mr. Frank is going to go to New York next week. Jadi Mr. Frank itu merupakan subjek, to be-nya menggunakan is karena Frank ini adalah he. Kemudian going to artinya akan, go ini verb 1, pergi, to New York. Jadi ini merupakan komplement pelengkap kalimat, next week juga pelengkap kalimat. Kemudian, bentuk yang kedua negatif, subject plus to be, plus not karena menidakkan, plus going to, plus verb 1, plus object atau complement. Example, I am not going to visit my uncle tomorrow. Jadi, I, subject, am, to be untuk subject I, kemudian menidakkan not, going to artinya akan, jadi tidak akan, visit verb 1, my uncle, object, tomorrow, complement. Nah, yang ketiga interrogatif, bentuk yang bertanya ya. Jadi to be plus subject plus going to plus verb 1 plus object ataupun pelengkap kalimat. Dan jangan lupa tanda tanya. Example, are you going to study in America next year? Yes, I am. Kalau dijawab no, I am not. Jadi ini untuk going to, untuk kegiatan yang dia susun di masa lalu dan rencananya akan terjadi di masa depan sesuai dengan kenyataan di masa. Number 2, will. Next, usage will. Jadi penggunaan will. This sentence is used to make a decision at the time of speaking or spontaneous decision indicating willingness to do something. Jadi, kalimat yang menggunakan will digunakan untuk membuat keputusan pada waktu berbicara. Jadi, ketika kita berbicara,
or atau spontaneous decision, keputusan yang tiba-tiba, indicating, jadi mengindikasikan keinginan untuk mengerjakan sesuatu. Jadi kata kuncinya kita gunakan will ketika kita membuat keputusan ketika sedang berbicara ataupun keputusan yang tiba-tiba kita buat. Jadi mengindikasikan adanya keinginan kita kerjakan aktivitas tertentu. Next, formula untuk will. Jadi rumus untuk will ada 3 kalimat, yaitu positif, negatif, dan interrogatif. Yang positif, subject plus will plus verb 1 plus object or complement. Contohnya, Mr. James will go to the canteen. Jadi Mr. James merupakan subjek, will, kemudian akan, go, verb 1, to the canteen merupakan complement. Bentuk yang kedua, negatif, subject plus will not plus verb 1 plus object or complement. Jadi I merupakan subjek, will not tidak akan, go verb 1, to the bathroom complement. Nah, yang ketiga, interrogatif, will plus subject plus verb 1 plus object or complement, dan jangan lupa tanda tanya. Will, akankah, kemudian his boy, subject, break, verb 1, the base, object, dan jangan lupa tanda tanya. Ketika dijawab yes, jadi jawabannya yes, he will. Ketika menidakkan, no, he will not. Next, adverb of time, simple future tense. Jadi kata keterangan waktu di dalam simple future tense. Pertama, tomorrow, besok, soon, segera, next week, next year, next, bla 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 bla. Tidak ada kata kuncinya next. Jadi minggu depan, tahun depan, jadi bla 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 depan. Kemudian 2 days later, a month later, bla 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 later. Jadi kita pakai kata-kata later. Later itu artinya kemudian, jadi 2 hari kemudian, sebulan kemudian, bla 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 kemudian. Kemudian this year, this month, this bla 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 bla. Jadi tahun ini, bulan ini, bla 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 ini. Jadi kita sesuaikan kata keterangan waktu di dalam kalimat simple future tense. That's all about simple future tense. If you have a question, you can ask in our Google Classroom or in the comments below. Don't forget to answer the question in our Google Classrooms. Forgive for all my mistakes. And lastly, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.